मैं फैले मारा सुंतिनी सिनी जे आश्रामबारी तुई जे आश्रामबारी बन बाजार जे गुम सिंगतुई सुं खबर मानि दङ जे दिल्ली नो जे बांग्लादेशनि रok फाइ दङ ngai सुंतिनी एसपी मालाखा ngai ते एडिशनल एसपी मालाखा ताबो एसडीपी मालाखा मालाय सुं मनो डिमान्ड बा लेटार रिखाबो 80% complete सिनी ओ जे गुम सिंगतुई आश्रामबारी तुई बन बाजार तुई जे फेंसी तंगमनि जे तारक तंगमनि बिदाबिल o tarok tongmani o tarak bo motamuti fancy je tongmani abrok turu hamyangui tongkha ngai abrok no kaham khanang thun te je main border area wo cctv dinang thun te plus brok no drone rok bai check khainai ni abo haike sung tini kok salakya borok sawo sung je samani borok khlainai hinai ngai sung khana sung sini je khasiya mongolo sini bsf ni je dg bai bobo sung malai sung tebo kaham ke kok sanai karon tamo ngai border ni daito ba responsibility ngai to BSF rong thani ngai BSF rok tongoi bahai ke je gumsing tui bon bazar tui bidabil tui ashrambar tui je bangladesh ni bor bangladesh rok phai tong abono sung khana bor kok salai nai ngai desini ashrambar o je SPU camp tongmani o SPU camp no bote bo strength ma khainai a jaga borok me police ma bari nai karon ngai aro je tinjona je SPU tongmani o je broker rok je bangladesh ni borok tui phainai rok borok aborok no sak nangya mokol langya ngai sung ajak ni SPU kem ni o kem bo tonai rok borok kok saka borok bo sawo sungro borok kri borok kom officer bo kri sung saiman tongphano kun khlaimia abo hai kok sil jaka kok no tini sung SP no sai khnari ka ngai SP sawo abo sung nai hinai kam kaino ngai na di mo je bangladeshi rok hai tomani abo sudo bangladesh ni wansarok sin phai jong abo haya jesa panang thon sini demo phamang thon chakma phang thon tipra phang thon mok phanung thon japan phai dong nai Bangladesh ni phane mane Bangladesh ni phane no borno sung maka sunai tambage maka sunai kai karon kai sung je Tripura rajyo ni je borok rok se ekdom ei jaga ni ekdom real citizen Tripura ni je sung se sini chakri ni khetre sung somosya ngoi tong chakri thik moto mayangoi tong chathai thik moto mayangoi tong jaga kaham tongthai mayangoi tong ti manung yangoi tong amo haga jodi tebo Bangladesh ni phayoi burung hagai sini Tripura ni tebo somosya nai abon bagai no sung mo jotono pathon maka sunai ini ang ashrambaри nengoi ang tini khorang ti saka ashrambaри badebo koi badebo bongma jaga tui Bangladesh ro habui tongo norok bo janjani area wo khorang ti sawoi a jaga ni DM SP BSF ni border security force ni officer rok malayoi border no tebo strong khlaioi je ungkorok no a jaga kaham kai CC camera riwoi drone riwoi erpore naga asuk riwoi abo haike sung abrong maka sunai karon tambai ke as a Tripura ni citizen ngai sung sini Tripura no narnani manchi roi rokha khayoi Bangladesh roni yagni sini jotoni no responsibility tong on boga nang abuna appeal khayo norok to janjani je Irian borok yango romdi ni tamjani Julai bari phasing rogo eng rogo yango sabrum rogo borok bo border share khayo boneng tiba habui tong borok bo amo hage no mo hage strong message na step na woi sung kintu loi na dono yago naiya Bangladesh ni phane Bangladesh no sung bu to khai kunu ya sung bongno romoi mari nai romoi dise bongno kipli mar honai abo hai mak nai gang abono appeal khainai Bangladesh ni phane borok no sung jeska bon maka sunai jodi ka suya hankai sini tongthai tebo kese bung thanai chin jaga pai thanai chakri nokri khetre sujog subida komi thanai Tripura rajyo ek rasto hankai bo jaga thangsogui no sung 1 manglak amon bagai no je mansak joto pare mo je Bangladesh ni phane Bangladeshi rok no sung maka sulainai hambai yango sini Ramchandra je area Bogabil ang tibo phai dong nga ang rong ni fancy rok bo onek week thamakya onek handia thamakya nga ang ni fancy rok no bo belchora abon fancy rok no kam khane nangthun nga jaga bo te border force te bari nen nangnai nga abo hakino je ang ni borok no bang appeal khainai jodi internal source ti norok amdo khai je broker je Bangladeshi tu phane rok no nong thani jodi knowledge tong hagai borok no boni data collect khayoi SP no te DM no borok no submit khoinang thun tam bagai ngai je broker rok rang kisa misani bagai a je broker rok sini samemo te internal source tui a jaga sudu je chin Tripura sabo non Tripura sabo joton involve tong haisi rang 10,000 15,000 ni bagai Bangladesh ni borok naharo India dai tong amo hairok no sung stop ma khlainai jodi nong area bisung amo ha jodi broker nong ni knowledge tong hagai on knowledge o broker rok ni boni data collect khayoi sini khoi SP
PM gong thani sabin khaidul nang tun borok loy no da tui ani bisinti tamo samung khlaiman borok